Terima kasih seruran meda Berita Iban TVS. Begulai enggau aku baru Jessica Chung ba Berita Iban pukul 7 lemai. Kitai lanjur ngagai isi berita. Projek Jematan Batang Lupar ke berungkus 848 juta ringgit deka dilancarkan Kepala Menteri Datuk Patinggi Abang Johari Tun Openg kena ke hari 2 tu 23 Mac. Sampai Kepala Menteri Tan Sri James Jemut Masing madahkan pengawal ngelancar ke jematan pemanjai 5.1 km ti pemadu panjai di Malaysia dekat diatur bak tabak projek Pulau Triso. Masing kemegang Menteri Perenggah Pengangkut dengan Pemansang Penyangkai Kapal madah ketimpuh pejalai antara dua negeri Kuching Miri dekat dikurang ke enggau penembu semua jematan tu. Tu juluk GPS dalam numbuh ke accessibility di Sarawak ti endak berpanggai bantu Ari Putrajaya. Tu kelai ngamat ke jakuk semaya ngagai rakyat. Untuk dikenya jematannya ti udah disemaya ke Putrajaya Maya Pegai Barisan Nasional BM dekat digagak nengah kerjasama kedua raban penyampau 50%. Tajak pihak lebuh Perintah Pakatan Harapan PH megai perintah pada tahun 2018 AUM sepenemu dekat ngagak 50% tarik pulai baru. Lalu perintah GPS megai semua ungkus projek penyampau 848 juta ringgit ke pengelantang rakyat Sarawak. Projek tu berguna ke tempoh 48 bulan lalu dipelabak ke datai maya bak pengawal ngelancar ke projek tu ila ianya Menteri Muda Perengkah Pengangkut Engau Pemansang Penyangkai Kapal Dato' Julaihi Narawi. Pelilih Kapit endang terbilang ngembuan gaya rampak menua ke bebukit engau ekosistem kampung ke agi meruan di Jagamana. Utai tumbuh sekedak bangsa jelu siga engau hasil kampung ke ngelingi pelilihnya jadika industri homestay bisi potensi di kemansang ke bak Kapit. Penumbuh homestay ulih matak temuai menua luar datai nemuai seraya nyungka hasil penatai rakyat setempat tebal lagi bak kandang menua pesisir. Kuali Kota Kapit Lating Minggang Madah Kaunsil Negeri Kapit Seruran merangsang peranak berumah panjai ngemansang ke homestay. Awak ke boleh matak penata temuai hari menua luar ngasai ke penelabak diau bak menua pesisir. Dari segi kemudahan, kita buat masa kini cuma ada macam bajet hotel dan saya sangat menggalakkan orang-orang rumah panjang di Kapit membuat homestay. Tapi buat masa ini mungkin belum banyak atau belum ada yang register dengan kami berkenaan dengan penumbuhan homestay. Ya. Taman Lating bisnis kedak peranak nginang kelulut, ngau cara mit serta ngagak produk hasil pengelandik jari, ngena maniak ti ulih matak temuai datai ke Kapit. Dan selain dari itu juga ada juga yang buat serba sedikit macam saya kata itu sebagai cottage industry itu, yang skim macam kelulut, itu satu, dan yang kedua ada juga yang buat manik, dari segi manik. Berbangunnya Lating Madah ke Kaunsil Negeri Kapit megak nyendia kepalan ba atas begunan gelanggang kenyalang. Ndo beranak nyuasi pengelandik jari ke digagak ari manik ngau kebukai. Tajapan pihak naka dia tu sektor dagang temuai domestik di Sarawak agi beda ulih dibuka penuh ketegal kes COVID-19 agi macak nambah. Sebedau tu Menteri Dagang Temuai Seni Ngau Menasa Malaysia Datuk Seri Nancy Shukri madah ke pengawak ngemansang ke industri homestay-nya setipak ngau pelasar dagang temuai menua DPN 2020-2030 ti udah dilancar ke bulan Disember tahun 2020. Dengan pelasarnya Malaysia dekat numbuh ke zon pemeranak buku khas ungkup projek dagang temuai. Rumah teres dua ringkat engkau dua buah entukar angus bak dalam sitik penusah kenyadi bak perambut palan pengentap berumah rakyat RPR Kidorong Fasa 3 Tumu pagi hari Minggu. Ketua Balai Bomba Gau Penyelamat Bintulu Kristus Buson Madaka, 13 ikut raban bomba berumban ngesah penusahnya sepengudah nerima kangau telefon urung pukul 3.40 pagi. Tajak pihak api mujur dipadam ke engau operasi temu urung pukul 6.09 minit pagi. Penusahnya ngangus ke 70% rumahnya yang kaum dua buah entukar ke bersemak ngau nur penusah kenyadi. Tajapan pihak nadai kes berbadi nyawa diriput ke lebuh penusahnya nyadi. Pun kebuah penusah angusnya nyadi ngau penyampau pengerugi agak ditasat. Tuk pengerembai COVID-19. Siti kes pemati direkod ke maya hari Minggu ti ngaul sikuk lelaki peranak Sarawak ke berumur 66 tahun. Sarawak ngerikod ke 276 kes positif baru COVID-19 ti ditemu di Sibu, Bintulu, Miri, Julau, Kuching, Meradong, Serian, Betong, Kapit, Sri Aman, Subis, Song, Samarahan, Sarikei, Sebauh, ngau Tanjung Manis. Tu jadikan semua penyampau kes positif di Sarawak nambah ngagai 14,250 kes. Komiti Mutarka Penusah Ngenyit Nengeri Sarawak, JPBNS, madahka, ari penyampau nya pelilih Sibu ngerikodka penyampau kes pemadu tinggi iya nya 68 kes, Bintulu 66, Miri 50, Julau 25, Kuching 19, Meradong 16, Serian 10, Betong enggau Kapit 5, Sri Aman 3, Subis 3, Song 2, Samarahan, Sarikei, Sebauh enggau Tanjung Manis bela satu kes. Naka ke diatu bisi 34 kluster agi aktif di Sarawak lalu siti kluster udah punas iya nya kluster Sebangkoi Sri Aman. Nangkanka nya bisi 197 iku udah gerai enggau dikemendarka pansut ari sepital. Tu nyadika penyampau ke udah gerai iya nya 11,388 iku tauka 79.92%. Sentang status pelilih, pelilih Bau betukar status kuning ari status jingga. Berita bukai. Pelasar Kampung Malaysia dipeda keterubah nyerakupka semua nengeri di Malaysia ba bidang kampung menua ke udah manggai 120 taun. Menteri Besai Tan Sri Muhyiddin Yassin madah pelasar ti diterima semua negeri nya ngerintaika tuju sektor kampung dalam betapi pemar baru ba renggat domestik enggau antarabansa. Saya ingin tekankan bahawa dasar perhutanan Malaysia ini adalah dasar kita bersama. Kita semua harus bertindak dan memainkan peranan yang lebih aktif sebagai ejen konservasi dan penggerak pembangunan sosioekonomi negara. Dan saya berharap agar usaha bersama Kerajaan Persekutuan dan Kerajaan Negeri dalam melaksanakan kelima-lima objektif dasar perhutanan Malaysia akan terus padu bagi mencapai sasaran yang telah dihasratkan. Perintah ngemeratka pekara bekaul pengawa ngatur kampung dalam bejalaika program nyaga pemanah rampa kampung. Nya alai pemansang enda ulih diseliahka Malaysia dikena nyapai juluk nyadi sebuah menua ti maju kelebih agi dalam pengawa pemansang kampung. Sebagai sebuah kerajaan yang bertanggungjawab dan prihatin, pelbagai usaha telah diambil bagi memenuhi komitmen yang diikrarkan semasa sidang kemuncak bumi pada tahun 1992 di Rio de Janeiro, Brazil dengan mengarus perdanakan pengurusan biodiversiti dalam pembangunan negara. Ari semua endur kampung di Malaysia, semina 1.7% iya nya kampung ke udah bekau ditebang. Kenyau taun 2016, pemesai 1,859 hektar kandang kampung diintu manah baru nengah agih belanja penyampau 152.82 juta. Ungkus dikena nyaga enggau ngintu rampa kandang kampung menua ti nyerangkum 55.3% tauka 18.27 juta hektar ari pemesai semua menua iya nya ti pemadu besai sereta dianggar begunaka penyampau 6 bilion ringgit ungkup tuju nya. Opis Kastam Diraja Malaysia JKDM deka nagit asil cukai menua ba taun 2021 nyapai 40.7 bilion ringgit ti dibanding enggau 38.6 bilion ringgit semanjai taun siti nyin kemari. JKDM dipeda ulih nyapai target nya taja pan ekonomi menua agi napi empas berindik ari pengelekai igi penyakit COVID-19. Menteri Pekara Wang Tengku Datuk Seri Zafrul Abdul Aziz semadaka pemansut kasar hasil dalam menua KDNK dipelabaka mansang ngerembai ba taun tu ti dibanding enggau taun ke udah kalai KDNK nurun 5.6%. Ba taun tu KDNK dipelabaka niki entara 6.5 nyentuk 7.5% lalu tu ulih mantu nambahka hasil menua ari Opis Kastam. Pengelekai COVID-19 endang meri pangka ke besai laban hasil cukai penyungkak ekonomi menua. Berebak enggau nya penyampau hasil pemansut kasar menua ari Lembaga Hasil Dalam Negeri LHDN enggau Opis Kastam ba taun siti nyin kemari dipeda bisi tekeruga. Sebuah kapal tangki minyak diesel ditan Agensi Penerit Adab Maritim Malaysia APMM Zon Maritim Miri ba penyauh lebih kurang 20 batu nautika barat laut ari Kuala Sibuti. Tu ketegal kapal nya ngelanggar bermacam penyalah maya hari 6. Direktor Zon Maritim Miri, Kapten Maritim MD Fauzi Othman madaka kapal tangkinya dipeda lain gaya lalu ditan laban maritim maya berjalan ke operasi op permai pukul 8.05 pagi. Ku iya hasil peresa tetemu ke veselnya dipeda ngereja penyalah bahkan ada mantai ke sebarang dokumen semina surat register kapal dari lesen kapal domestik DSL dari pemendar sangkai serta nadai pomsi. Ia man sekejakunya dalam siti penerang maya hari 6. Kelimparinya. MD Fauzi madahka semua kru kapal enggau anggar diesel penyampau 15,000 liter ke berungkus lebih kurang RM33,000 ditan lalu dibaik ke JT Palan Ngetan Visel PTV Zon Maritim Miri ngambi ditasat silia. Kes tu dekat ditasat beberapa Ordinan Perkapalan Saudagar 1952 atau Kastam 1967 enggau Akta Petroleum atau Pengelikun 1984. Pemutus ngemendar ke muka Bazar Ramadan bak Serata Sarawak dekat dipadah ke kena 26 Mac 2021 tu. Menteri Muda Bak Upis Kepala Menteri Perkara Islam engau DBKU Datuk Dr. Abdul Rahman Junaidi madahka perkaranya dekat diputuskan sepengudah buliah penerang siliak dari Komiti Mutar ke Penusah Ngenyit Negeri Sarawak JPBNS. Secara ringkas, belum lagi secara resmi, kerana saya akan membuat satu sidang media pada hari Jumaat depan. Jumaat depan untuk pengesahan lepas kita mendapat maklumat terperinci daripada pihak SDMC. Namun demikian, maklumat yang kita perolehi daripada Majlis Keselamatan Negara bahawa di peringkat persekutuan membenarkan Bazar Ramadan diadakan. Jadi setakat ini pihak Dewan Bandaraya Kuching Utara menyediakan maklumat bahawa Bazar Ramadan akan diadakan juga. Koyam Madah antara Nur Bansar terdekat dibuka bebaru Dewan Bandaraya Kuching Utara DBKU ianya Kubaria, Sukmaria ngau Kampung Semarak. Entik semak operasi dikebenar ke semua standard atau pengawal SOP dekat di pejurai ke dikena nyeliah perkara keendak disadangnya di entik semak Bansar dikebenar ke dibuka. Tebal age ungkup orang ke dekat muka Bansar Kedirek bakal tahun ke udah. Untuk rakan-rakan kita yang ingin mengadakan Bazar Ramadan sendiri sekiranya dibenarkan, diminta membuat permohonan awal kepada pihak DBKU untuk kita membuat persiapan awal, terutama menyediakan SOP yang berpatutan. Ia masuk ke jakutnya sepengudah nyerah ke bantuk pemakai ngagai peranak bak Kampung Bintawa Ulu ngau Kampung Bintawa Tengah te agek berjalan ke atur nagang pemindah diterit ke agek PKPD. Bantuknya diagih ngagai 769 ketua ruang bilik te mungkul 4064 ikut peranak ke diau bak Bintawa Ulu ngau Tengah. Tu megak siti ari tampung program Pantai Damai Prihatin te ngemarat ke pengawak merik bantuk barang ke diguna ninteng ari ngagai peranak ke napik penusah. Dekat tu dulu berita Iban TVS, berita tu boleh dipedak baru bak Facebook TVS News. Bersaup kita nagang pengelekai igi penyakit COVID-19, kita nyaga kita. Selamat hujung minggu semua.